Joto borok ni bagino tini kaisa video tubi paika ketal video borok jotono nai di wansugui nai di tamni bagui himale tipra sarok joto thansa kwrui tamni bagui joto borok rok no rangni luk mamangsi joto neta rok bo tabuk bubagra khai sai tongo next generation ni bagui sini dofano chabui mwthangui kwlangnani bagui norok saidaman o kok no next generation bobishot bahai wngui thangno kebo sawidaman kebo uansugui nai o kok no phiaba kebo phano o kok no uansugui nainai kwrui jotono saka mamangse kaham bisingo kakai groom khurjak jotono rangni luk.